Hare Krishna. Shri Shri Shikshashtakam by Lord Shri Chaitanya Mahaprabhu. Cheto Darpana Marjanam Bhava Mahadavagni Nirvapanam Shreya Kairava Chandrika Vitaranam Vidyavadu Jivanam Anandambudivardhanam Pratipadam Purnamrutasvadanam Sarvatmasnapanam Param Vijayate Shri Krishna Sankirtanam Nam Nam Akari Bahuda Nija Sarva Shaktihi Tatrarpita Niyamita Smaranena Kalaha Etadrishi Tava Krupa Bhagavan Mamapi Durdaivam Idrisham Iha Janinanuragaha Trunadapi Sunichena Tarorapi Sahishnuna Amanina Manadena Kirtaniya Sada Harihi Na dhanam na janam na sundarim Kavitam va jagad isha kamaye Mama janmani janmanishvare Bhavatad bhaktir tvayi Ainandatanuja kinkaram Patitam mam vishame bhavam budau Krupaya tava pada pankaja Stitadhuli sadrusham vichintaya Nayanam galadashrudharaya Vadanam gadgadaruddhaya gira Pulakair nichitam vapukkada Tava namagrahane bhavishyati Yogayitam nimishena Chakshusha pravrishayitam Shunyayitam jagat sarvam Govinda virahena me Aslishya vapadaratam pinashtumam Adarshanan marmahatam karotu va Yatha tatha va vidadatu lampato Mat prananathastu sa eva naparaha Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare.